kí lorúkọ yín? Kí lẹ pé? Nọ́fíù. Ẹ jọ̀ọ́ bá parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ojú ń kan yín ni gidi gan. Ẹ káàsán, orúkọ tèmi ni Ibrahim Ọlárẹ̀wájú Ògúnbíyì. Ẹ jọ̀ọ́ bá parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Tó bá lọ́yọ̀ tó bá dọ̀yọ̀ tó bá bá nǹkan tó ń wà lọ nǹkan gbà tó ń kọjú. Ṣé bá ṣe sọ lọ́dọ̀ tí nìyẹn? Lọ́dọ̀ tí wà bọ́yé sọ. Lọ́dọ̀ tí nìyẹn. Ẹ káàsán mà. Ẹ jọ̀ọ́ kí lorúkọ yín? Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ẹni tó ń lọ s'Àbújá ń kọ́ kí ni kó ṣe? Káàsán. Ẹ káàsán sà. Kí lorúkọ ẹ? Orúkọ mi ni. O ti gbàgbé? Mi ìgbàgbé mo mọ̀. Zainab. Mo ń jẹ́ Zainab, mo ń jẹ́ gbogbo orúkọ mi ṣàpè. Ó pọ̀ gan-an. Ẹ bá parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Bí ó fẹ́ sáré lọ mú nǹkan bẹ́ẹ̀. Bí ó fẹ́ sáré lọ mú nǹkan bẹ́ẹ̀. Ẹ káàsán. Ẹ jọ̀ọ́ bá gbé sókè díẹ̀. Ẹ káàsán. Kí lorúkọ yín? Orúkọ mi ni Ayọ̀túndé Ṣèyí. Bá wa parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ó fẹ́ tètè débi tó ń lọ. Ẹ jọ̀ọ́ bá gbé sókè. Kí lorúkọ yín? Ẹ jọ̀ọ́ bá parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ará Ọ̀yọ́ ò rebi kankan. Abímbọ́lá. Bá wa parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ta ni o mọ̀ pé ará Ọ̀yọ́ máa dọ́yọ̀? Ta ni o mọ̀ pé ará Ọ̀yọ́ máa dọ́yọ̀? Káàsán. Ẹ káàsán sà. Kí lorúkọ ẹ? Kẹ́hìndé. Kẹ́hìndé. Mo like Yorùbá ẹ̀ dùn. Wow, pàtẹ́ fún ẹ. Ok, ó yá parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Sọ̀rọ̀. Ẹ jọ̀ọ́ kí lorúkọ yín? Ẹ bá wa parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Kò ní dọ́yọ̀ ló ṣe ń kánjú. Ó máa padà dọ̀yọ̀ farabalẹ̀. Ó farabalẹ̀. Ẹ káàsán. Ẹ káàsán. Ẹ jọ̀ọ́ kí ni orúkọ yín? Motúnráyọ̀. Motúnráyọ̀. Ẹ bá wa parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́. Òun rí Ọ̀yọ́. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ó yá ẹ parí ẹ̀. Òun rí Ọ̀yọ́ kánjú. Kó rọra kánjú kó má lọ yọ̀ kó tó dọ̀yọ̀. Ẹ jẹ́ bá a parí ẹ jọ̀ọ́ kí lorúkọ yín? Ẹ jẹ́ bá a parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ẹ sọ pé yóò kúkú débẹ̀ náà ni. Ẹ jọ̀ọ́ kí lorúkọ yín? Ẹ jẹ́ bá a gbóhùn sókè díẹ̀. Mrs. Basirat. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá a parí òwe yìí. Òun rọ̀ Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ẹ káàsán ma. Yes ma. Ẹ jọ̀ọ́ kí lorúkọ yín? Orúkọ mi ni Mrs. Balógun. Ẹ ṣé ma. Ẹ jọ̀ọ́ bá a parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Aláàfin òrebi kan. Aláàfin òrebi kan. Parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Ẹ jọ̀ọ́ bá a sọ̀rọ̀ díẹ̀ sí. Ẹ káàsán. Ẹ jọ̀ọ́ orúkọ yín? Mrs. Ẹ jọ̀ọ́ ẹ bá a parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Aláàfin òrebi kan. Ẹ̀rín àríntàkìtì òun lẹ ti rí látàárọ̀. Ẹ ti rí táwọn èèyàn sọ, oníkálukú sọ tiẹ̀. Ẹlòmíì tiẹ̀ fẹ́ gbà á, ẹlòmíì ò tiẹ̀ gbà rárá. Wọ́n ní ká parí òwe yìí. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Oníkálukú sọ tiẹ̀. Ọ̀dà ìparí òwe yẹn rèé. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Aláàfin òrebi kan. Òun rí Ọ̀yọ́, òun kánjú. Aláàfin òrebi kan. Gbogbo wa la mọ̀ wípé ìlú kọ̀ọ̀kan ló lọ́ba tiẹ̀. Ní Ọ̀yọ́
Aláàfin lórúkọ oyè táwọn yẹn orúkọ tá à ń pe ọba tó bá ti jẹ níbẹ̀ pé Aláàfin Ọ̀yọ́ àbí ó wá ń rọ̀yọ́ ìyẹn pé òun lọ sí Ọ̀yọ́ ó wá ń kánjú wọ́n fi ń yé ọ wípé Aláàfin tó fẹ́ lọ bá yẹn kò kú òǹbí kankan o ààfin ẹ̀ náà ló kúkú wà kò rébi kankan. Òwe tí wọ́n máa ń pa fún ni rèé nílẹ̀ Yorùbá láti lè jẹ́ ká mọ̀ pé pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ dọwọ́ wa pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ la fi ṣe nǹkan ká má máa ṣe nǹkan wàràwàrà ká má máa kánjú ṣe nǹkan torí níbi tá a ti ń kánjú ṣe nǹkan a lè lọ ṣàṣìṣe kéèyàn má lọ ṣubú dànù. Òun rọ̀yọ́ òun kánjú Aláàfin ò rébi kan. Ẹ wá gbọ́ ẹ subscribe sí Bembeyeke Comedy bẹ́ẹ̀ ṣe ń wo yẹn ó ṣe pàtàkì ó kẹ́ ẹ lè mọ àwọn ètò wa tá a bá tún mú wá nírú eléyìí ká lè tó fi kọ́gbọ́n. Olúwatóbilọ́ba Fásùgbà ló kọ́ mi. Òun rọ̀yọ́ òun kánjú Aláàfin ò rébi kankan.